Rumbai Shken Shinria SC, but Kalangsning FC, kilala jam shaka semi-final jong ka 5th Meghalaya State League, ka Meghalaya Football Association, but balakersha ka da ka Directorate of Sports and Youth Affairs, but kaniya kalawan long hadin baladep ki jingakun bakatdo ka quarter final league stage, balalong hamadan ka SSA Stadium hak arpun Rio Trik Jamang. Na kalyang Rumbai Shken Shinria ka bakadon kam yaka kalong batang kanam banyakhan kan jindala biang pura yaka banjam syaka semi-final penban kani ka kinhun kalala bakan penliam sendan hadu sanlaar persya yaka nangkiu Irat FC hakaba yakini kol baro kidei kibala thep eki haka kelamian yaki san kol ka Shken Shinria la thep eki dau yaisha bare san punriu menen hesmi ki Rumbai Henry kundai menen kandai po plus lai menen nipong hi sumer hinyo pinyo menen but harita suchen kandai po plus saw menen katbaya ki arkul kanang kiu Irat FC la thep eki da Ubrolington warlarpi sanpo pra menen but just a well tham prapwe menen Hashwa jong kani ka jingakun Kalangsning FC kalala bakan penskem bhai ladi bakan bat ya kekerdan beningkong na ke grup B hadin bakalala bakan penlim ya kamaram FC da arla not bat ya kini ki kola thap eki da Donald ding do sapoi menen bat Nelson Rumbai sapu pra menen habaro ki arkela jong ka jingakun Kalangsning FC ka jam syakani kekerdan yakun hadin bakalala bakan kursan liki nam job bat bakan syakram shisin bat bakan kurs katsan pan kat bana kalyang kamaram FC kandai kan nam rem bah Henry Usin lenter ya kabana kani ka lempung kani ka kinhun kan kit shibun ki jing mentoy kum shibenta ka jing pen kre bakan yakun na ka benta ban ra biang ya ka nam kum kala do ka tura super division kaban sa sedang no shen Kumta kabasa menta kalong ya kijinga kun ki semi-final ha kaba kanong kse SSCC kan mi madan bakan ya kun persya ya ka Rumbai Shken Shinria kaban long ha ka arp kendai tering bat ban banram da ka jinga kun Kalangsning FC persya ya ka Lajong FC kaban long ha ka laipo terik menta ubnai Jamang bat kini kijinga kun kin long ha ka por riu baje janmit ha SSA Stadium Polo